Oke, jadi di sini sudah mau selesai ya. Jadi kita proses pilok-piloknya, tapi ini sisa piloknya tinggal sedikit, terus piloknya mau habis teman-teman. Jadi lama-lama kita percepat sedikit ya. Ya. Jadi ini enggak kena semua, jadi saya fokuskan ke sudut-sudutnya aja ya, ke bekas-bekas lasannya supaya nggak kelihatan. Dan ini hasilnya. Yang mau di spill lagi lebih dalam, jangan lupa like, comment, dan subscribe ya teman-teman. Terima kasih.